Kuholo ye ghai keu kümtsü no akhoto atughu ye Alhou tsa ye. Tighenguno isina ningu khiche hino Alhou tsa chuluni ighiva akeno, ningu kümtsü pelo Alhou tsa tsakühi inipu kümgha keu shino ulubeni shiani. Isina eno Alhou tsa pini akeu ye balancing faith and grace. Aküpülü ngo kupukini kuma balancing keu. Tipau gha pesü pini shiani. Ninguno Ephesian mi akhedo 2 ajo 8, 9 shipani. Kughengu nongu ye aküpülü vecheo kupukini lono khalvai. Kughengu nongu ye aküpülü vecheo kupukini lono khalvai. Ike ti xapulu ithulu nyeghenguno hile thimekini akhoto ithulu akeu ye atughu no aküpülü akiniu no kupukini. Kümtsü no pijo aküpülü kupukini. Bible lono pi akeu no xalu nyeghenguno ningu no avi kusho akeu ye atughu no aküpülü akiniu no kupukini. Ino ighono süchou shi pini ne. Ningu akukuhou kutomo lo aküpülü ipi akeu hipau misinterpretation ani. Ipu aküpülü ipi ani pa ye, ningu kutomo kükümsü no kümsü akeu ye akukuhou lo keu, ti akukuhou lo keu lo, keu lo pi amo kene ti, ta kuto, in pite ve pu ta, akukuhou lo ngu kumo pano wa ishi pina sa keu. Akukuhou lo keu, akighini shi keu, akhamzü lo keu, tipau no aküpülü kugha shiani. Momu akümla kivi mla keu, tipau no aküpülü kugha shiani. Ikemu Bible lo pi akeu ye, aküpülü ipi akeu ye Jisü Khristo no cross lo keu shivetsü keno, tipau pülü keu gha pesü aküpülü ipi ani. Meta lamo de. Akiniu no kupukini ke akukuhou kutomo lo kupukini ye kütsükemu kütsamo. Pikemu piamo. Timi hikma ighono akhoto shiani aküpülü kupukini. Hikma sümo kelo ye timi xapulu kaha. Ipu xalu nyeghenguno Alhou kupukini vecheo, Alhou kupukini lono aküpülü vecheo likhi no xalu nani. Ipu hile Bible lo pi akeu ye, o kümla lono kumo, nono qhelu keu kumo, hiye Alhou no kümsa gho tsükeu ke. Xapulu ye, ino akümla kivi mla pu, ino kuhou keu vecheo no, ino fasting lu keu vecheo no, le. Ino akhamzü lu keu vecheo no. Ino timi lau akümla kivi pepe keu vecheo no, ino xüpivi küxü vecheo no kumoe. Ithi küta shima sa kenu. Bible no ku kangela ne. Ike ningu kümtsü no amti, nanu amti. Kuna amti mtha. Nimok. Amti kümtsü ne thamla. Ike kithim ne bigeu ye amti ye thimekini pesü pe khapum la pa ne be. Ike thime atughu no sodium, akiniu no chloride. Sodium ngo chloride pa pe khapüsü amti kuho pu tipau chuani. Ipu amti ye necessity. Necessity ipi akeu ye necessary kumo. Necessity ipi akeu ye te masa putsa tipau ghana pa te shimla. Tini necessity ye. Vethanonla. Ikemu kuho sodium ngo chloride ma khapa amti kuho pu chuani ikemu kuho no sodium likhi chuveni no tiki poison. Kuho no chloride likhi chuveni no tiki poison. Tikma pe khangu no tini amti kuho pu tini timi pelo chona khalani pe. Aküpülü likhi ki poison. Kupukini likhi ki poison. Tikma pe khangu no ti chulo no khilnyo shani, khalnyo shani. Lakhi umla chu pe la. Vethanonla. Hile ningu no ithulu akeu ye. You cannot be saved by faith alone without grace. Aküpülü likhi. Aküpülü likhi kupukini khipepu khamlai. Itaine. You cannot be saved by grace alone without faith. Kupukini vecheo likhi no aküpülü sümopu khamlai. Avi zikya nyo. Ti, ni kom Alhou lono kuho pa Alhou tsa chuje kimi ye, vethalu venya. Kuala YouTube vecheo no ma Alhou tsa chula kimi. Akheshi inya kana pa ye te, kitla je kuzü shinya pi. Ikemu ningu hipau tsakü ithi küta shi venne. Ina aküpülü sümopu Alhou kupukini vecheo likhi na ya Alhou no pau kupukini, pau favor tipau ningu tsüva ke ong no ithi tava chu, e bana pa ye, te ningu chu pin bani. O ningu ye, e kupukini ku, kupukini tsaba inge ningu aküpülü shiva ye tava thono apa tiki chu pin bani. Kupukini ipi akeu no, Alhou no Nono ikutola amo ke ghenguno Alhou no tsükeu. Unmerited favor. Nye, kupukini ye pütsi, lakhi, nyung, lakhi tinye. Akümla sümo bana paye khamlai. Ita hipau alo shinye. Tsaki nyung nebe talanya. Akümla süma khamlai ki okümla hipu shamo. Okümla bobo Alhou kümla hipu shanye. Be talvo. Akümla sümo ana paye khamlai ki okümla bobo Alhou kümla hipu shanye. We need the finished work of Christ. Ipa Alhou no pau, pano kupukülai vekeu, pano tol vekeu, kuna krape, pesi pano itsange, faith aküpüle vekeu no, my response. Faith is my response to the finished work of Christ. Petalanyo. Alhou no, pano pa kümla vecho no, pepkul vetsüpu, thoka kümtsü kupukülai vetsüpu, Alhou no khakupu itsakeu, ina aküpüle vecho no, alo ye shipu ikilukeu. Oh, hikena. Nye Jisü Khristo vecho no kütau ye nye khakupu kaha, ipi tipau no aküpüle. See, ita ishi pidie. If you emphasize grace without faith, nono Alhou kupukini na ikhi mtupe mo ave pu tipau phau ve pu, Alhou, nono aküpüle tipau kucho ve agana baye. Mo pu nono aküpüle ikhi mtupe mo pu kupukini kucho ve agana baye. Tsakini. Aküpülü mtupe, aküpülü phupu, kupukini kucho ve, mo kupukini phupu, aküpülü kucho ve na baye. You are misled. You are being misled. Nono Alhou kupukini, Alhou no pau kupukini vecho no, kümsa ko khakul sangi ghenguno, tawa chu. Ke ku kushinam ke khalu vena ipi kümsa gana pano paha vena. Ai mizi yangi ke paha vena. Ike mo itake nono, eke kupukini kumonam ke ina aküpüle vecho no, ina timi kivi kükü, ina timi kivi shi, ina khüpivi kükü, ina ghokul shi, ina mikto shipu, ina khakul tipo ithulu ni epe agana baye, that is called legalism. Legalism eba keu ete pulo shokhe akau lo Alhou no ayeza tsüpa keu. Te ikom ko ye pulo shokhe akau, akiteu ithulu agani ate. Pulo shokhe akau lo ye nono achi pushina ba o kümgha sü nono achi shimlana ba ye, Alhou no, ohen, you are cursed. In the old covenant, pulo shokhe akau lo ye, nono pepkula no, nono mgha no, nono pepkula na ba no mgha na. Tighenguno in the old covenant, nobody was blessed. Pulo shokhe akau lo ye timi khumu mgha lo moe. Timi khamna Abraham ye, injua gana ba ye, Abraham was before the covenant was given. Pulo shokhe timi phi zuna Alhou no Abraham kümgha ba tsake. Ikeke, pulo shokhe akau ki tilana mgha lo ni, khalu ke, shike pu shina ba ye, te nyung te khalma. Tiho ne tipo kapesü legalism bane. Galatian mi ake do 2 ajo 21 le shipani we. Nye sim ko ipo philicho, nyo philicho mo kela mtha, sim Bible la nge mo kela mtha pu, ipo kütsü che yum thake nongu tsa kenju ne. Galatian mi ake do 2 ajo 21 le shipani we. Nye Alhou kupukini, kümtsü kichilo kupukini pe. Kupukini. Nye Alhou kupukini pe ta moe. Kughengu ayeza vecho achipi kalupa ghi kaye, Kristo ye akimji kahano thivai. Ye, atsai ko kümsa kimji pone pe, küpülüm ko tsakhi kümsü shu. Bible na ba yu ye, nye Alhou kupukini. I do not set aside the grace of God. Alhou kupukini tipo nye peve amoe. Kughengu ina Alhou kupukini tipo peve na ba ye, ayeza vecho na achipi kaluchaghi kaye, Jisü Kristo no cross no na thivekeu ye, akimji kahana thivai. Ipi Bible le bane. Nyung timi ye tola moe. Ino kuto pukamtsa na nye tola moe. Tighenguno Alhou no panu Jisü pupu cross hipau no na thikeu ye. O khine, i khine khapul ve bene Alhou no panu Jisü poe. Iyo ko Jisü no cross la thanye na pa ye Jisü shipu thi moe. Pa ye no shipu the, pa ye ni shipu the. Tori no ko cross no ringe na, o huye ni thani ipi no tishi Jisü juru masai. Tighenguno ningu ye kupukini khilem. Alhou kupukini, we cannot set aside the grace of God. Alhou kupukini tipau ningu pevem lai. Ulo lakhi, atsala pa tayu la gena na, apu lakhi school ye khaipe ha ngena. Kisai bo ngona lo ngine. School ye khaipe ge bo apu tipau ye, atsala na pa tayu la igela ye. tishi chekela na ice cream kicheu la. Cycle lana ti ice cream je, ice cream, ice cream epi gha cheghi apu tipau no ithulu ke alo ki hivi shiwa. Itimiqo ye ti ice cream je cheghi, je cheghi na pa kukhuno ti ice cream kile cheghi na te po na nge. Po sa ice cream, ice cream je ayo le hipu ice cream khanya kela ye pocket lau chosupu. Pocket lau chosupu je kela ye gala kya ga bai. Gala ki. Ice cream mena gamku. Ice cream mena gamku paula ikuno gala hi ye de khlamo. Ishkeke amlo hi meshila. Kono amlo ksa shiri. Uje kela ya ice cream je kyu ice cream kije uno. Oi, apu apu mari mari kele mari. Ishi ice cream kümsana tsani free ice cream. Ikela apu tipau ye alo ki mishi de ku ice cream je kyu na ice cream pes tsani no kümsana tsani vele. Ikela apu tipau alo ki mishi ice cream ruje ke da. Pisa Paulo kala ke phela gina. Ikela ya ice cream luke ko bu pa de yu pisa la. Mtasi tipau phau ba gina apu tipau ye. Ikela ice cream je kyu no nu ye bu. Ya bu. Kümsana tsani we. No ye khilke bu tola mo yo no kümsana tsani we. Ko ti kala ki ba de yu phau ba ya. Ice cream iji thanen jana. Bethala bethala mo no nga. Alhou no kümsana pagho salvation tipau ni tsangela ye, nye iku Alhou no tsakeu tipau iku tola mo ke, ikümla le iku tola mo ke, Alhou no itsange mi hila ikümla uchijau ve kula. Alhou no kümsana tsakeu alo kimi shikil ve mo po, ino tom na keu tiu phau ve kela ye, ice cream iji khayan jana be. Akhai po ye la, alo kutu khangi mo ye, küpülüm ko. Thive ki bu tsala ke nge. Ina thim philana, ina Alhou kupu tipau ikil mona ba yela. Iji khi khave ki thim yela. Tava. Tava. Te munu wana di. Alaghi hi mlamo. Alaghi hi mlamo ba yu yela. Khakulu thulungi mlamo ba mo gede. Jisü khana ba ye khakulu ye mlamo ke mo bu te thumlai. Ikemu Alhou no Jisü na panpi no khakulu tipau kape sü nyung tsinge, pano cross lo le thivekeu tipau, thivekeu ve chono. Am kusho kütsüpu, toka kümtsü Jisü na pa shokulu ve pu, ite kümsagho. Bible lo bangine, kümsagho ine ikhipu pamo. Ine ilo tsülana ine ikhipu pamo. Bible lo bani, kümsagho, Ephesian mi akeu kini aro tache. Kümsagho no tsane. Ike akipulu vechone khil venpe. Tlena kitsala ike bu khana kwa ni simkho. E mo ke, ni ko biye timo mo ke hitau ke, ni ko biye hitau ba inge, ipi ba inge le. Ipi Bible lo ku ba inge le we. The fundamental truth of the Bible. Ipo vechone nge thono le. Ni ko ni huni ni sasu mo ke. Ike ke Bible lo ba ye kümsana lo kümsagho pe za inge alo ki, ipi sha kipulu vechone khil venpe hu apu. School ye khaipeghi keu toi la. Tsa keu tipau ngo pu, kala kiti ice cream khamla kiti pu, jupu hai kela yela, ishi khaine shana be, simko, alo dimko, küpülümko. Ike Bible le bange, nyungna Bible ne thulva ke, grace, kupukini, aküpülü faith, hikma ye balance shipu. Kümai kini kujo akhoto shi khilumo vena pa ye nyungu ye pideve, vetha pideve. Ipu tipau vechono nyungu ye aküpülü tipau lo avehu izu vepu, khakulu pu laghi tipau khiptau kena mthavin jile. Tishike ngo nya akümla kizim laghi lo pa boy. Tipau itaghi timi khamno. Hu kütsa yu ye pano ba yu ye ku shincham. Khakulu thilve ki thuye, oho bi banno ba bi ngi tishna bo gede. Ine mo kyu ka pes ka background ya. Ime na lo shin dai. Ko nya lo za ba ngi. Nyo kuno ko mshu, kuno kitaung shu ba lo za ba mo. Nye il ki mo bo ithiu ine pulani Jisu Kristo yo lo nya ho ngi lo ko nye ko ka pes lo shi. Ike ke Bible na ba yu ki khla hile nyung Ephesian ma kyu de kini alo chigla na ba yu ye. Alhou no nyung kul yu ye nyung bela kümla ki shil pe ne kule. Ningu pela akimla kini shipu khakulu ithulu penye kule epe abo ngine ta tine. Ti ningu alo za pikela la. Ti kishe kita iti kita pu phimo na ba ye ve thapi ye pu tipau lono. Ningu kümza ba hu sa nye. Tipu tipau no kümza kutsa la je. Ephesians mi akeu de 2 ajo 10 na ba yu ya lo no ningu kulu yu ye tipau ghumlo, tipau zu ningu ithulu yu ye. Kupu kini ve chono akimla kivi lono kumoi. La. Ephesians mi akeu de 2 ajo 9 na ba yu ye akimla ve chono khalba moe. Tighono timi kumi khaja ke lo bane. Pastor mi khaja ke, Reverend mi khaja ke, la. Ko ighono mtsamye, even he, je yu khaja ke, akimla ki kinne kumo ke, Ephesians mi akeu de 2 ajo 9 na bane. 10 lo na ba yu ye, Alhou no ningu kulu yu ye, akimla kivi shi bene ye Alhou ningu kulu bane. Iti mangna iti kita shilamo. Khalu nge gong na akimla ve pusha boy. Akimla ve pusha de. Ike kona khalu ve age na. Khalu ve ke thuye, pulu kithe ve ke thuye. Lo kithe shiva age gong no. Ni lo haye lo. Ni lo haye lo. Alhou lo haye pulu bzu jung ye. Kuchou alo kyu ke khu khipe pel maya sai. Akichil kina, nye pulu theve kemi, nye khik theve kemi, nye Alhou pulu ve kemi, ivepu, ni tsapila pulu theve keu tsapi pimo. Ni tsapila khik theve keu tsapi pimo. Ni ghushoghila khipiye keu khe khipe pemla. Ipu nye pulu theve kemi ke, khik theve kemi ke, nimla pijanam la. Nimla pijanam jadu. Ye pano ye Kristo ke ipi keu tipau pano luhaye lo, pano ghushoghila lo, timi ni ithulu ke gholo kilo, ye pano kita kena ipi pilu lenge. Punu kitheve kemi ye. Amen. Ike tona atsali kina nye punu kitheve kemi ye, nye kitheve kemi ye, nye kita kebe. Ti kisha kela yela. Kishi ko hu ko le kene. Atsa iti kita shilvene ni ne. Alhou kupukini avi pushane. We need the grace of God. Alhou kupukini kana ba ye, ino kuto mlana munye khamlai. Akupula avi pushane. Kwe kupukini na Alhou kumla. Akupula na my response to the finished work of Christ. Avi zani ko la avi zki banyo. Eni akimla kivi shipu khaluma sa ipi baga itola pimeni. Eni ithe punu theva nyalo ithiva ke una ithe ku shadam tava epana ba tiri pimeni. Ti kiti ti misunderstanding ko ti sapa shile zangi khule zangi. Ithile benya yela. Ti ko nge sina na ila lo zeba ki hikba balance lo. Alhou kupukini ena Alhou na akupulu tsaki tipo balance pe khilo. Punu kitheve kemi ye, kuchou kuchou no punu kitheve keu kükhu lo haya khipe piyelo. Choi. Atsa tipa doi. Khalu nge ghenguno kushoktsü kumo kene. Khakulu ghenguno kushoktsü kumo kene. Tighenguno Ampeu Jisü Khristo na la. Akhope mko kuktsü na la. Hey! Alo kivi sütsa pikilave la de. Alo kivi sütsa. Kushoktsü pu sütsa epamo yo. Khakulu ye ngono kushoktsü ke de. Tipide la nye epamo shi Jisü ye. Ike ba Ampeu Jisü ne pikye. Go! Preach the good news. Alo kivi sütsa pikilavo. Tsakhi kümsüjo. E kungu alo nge kushoktsü kena me. E me nguro shangena. Ta alo kivi yo. Alo kivi sütsa. Ta alo kivi sütsa. Tsakhi. Kau. New logic la nam kit lai shi calculation shinbe. Me we kungu alo nge la. E me nguro kushoktsü ke. Eba de good news kubona ti. Ikemu Ampeu Jisü no toka kümtsü shiva tsai. Aküpülü de chone lo nya. Alo kivi sütsa. Ire. Alo kivi sütsa na shiva. Kushoktsü shiva zibo. Akipiu ghi. La. Akipiu ghi. E ni ghi lo nya lo malam thabana ba te ta thabana be. Ina kaunyu khile gela ba gya. Bus küthü. Bus küthü. Guwahati lo nya nge bus atughu no. Pidera nge. Bus atughu no. E bus ibo ye Guwahati lo nya nge mthanye. Auto veki chune thinya pi. Bus akiniu no. Ikukuve. Lai, ikukuve. To kyo to magela te pimlani. Kemkha ikukuve. Bus akithu no. Kish kish nam bus ibo lo ikuve kyo Guwahati lo to vena. No bus ki bole kunye. Tsakhi kümsüjuniwa. Ye tove kithu no Guwahati kumo ve aghi pu Shillong le ghina gha ba ye taxi ne ve. Tito ki bus le ke nyua. Tem bus bole kuve. Hiye khapo ve Guwahati tove ne. Aküpülü hipau ye, o belo khalve bena no khalva, ipi keu küpülü pülü. Ike todo, khive kithu no alo, no pe khajne bana ba ye te tito keu küpülü pülü ke. Ta küpülü kumo ke bu. Ta küpülü kumo ke. Aküpülü ipi akeu tipau Bible na, Bible interprets Bible. Hebrews chapter 11 verse 1 na manche. Aküpülü ye kumu kaha keu timi ani pütsa kepi pülü keu ka pesü tina aküpülü bane. Anye thiye khakulu ki thula ngo kemo ye Bible le bige nye khalva, pyo nye khalva, bi tina aküpülü. Alhou timiqo. Iza ke kulo ke moni thene. Ipu ishi ye aküpülü de jono Jisü Kristo ikhil keu tsala gene. Nyung kümtsa keu chonne. Hallelujah. Hallelujah. Nono pula gana ba ye. Noghi khakulu kini bo shilo. Hiye Rome akhe do chighi ata tukun na pangine. Okichin no shuphelo. Amlo no pullo. Eba o khalvetsine. Pulgemi ye shukuk jomoe ishipe. Nono pula gana ba ye iba ba kini shilo. Ena hile akon kümtsü sükhaghi Alhou tsa awo kuluchighi ipu. Akirin shi spend chane kiwala YouTube lono Alhou tsa nya kimi. Noye khakulu tipau kishiva kya. Kishinange bi kümsa gha ye. Noye akirin ipu shilo. Ipa pe ghi no bela kimi chipene. Apalo. Oshikimthi. Ishi tsalalo. Nipelo. Oza chulbege. Ino. Imlo lono pulu. Ene kichilono. Shupheghi. Ono Jisü ye. Impiu ke. Ikhakulu ke. Ipi ne khuluvai. Jisü no. Ighenguno. Cross lono thive. Ikhine kümtsü. Jisü no puluvetsai. Ikümla kike uno kumoi. Inalo kyo uno kumoi. Ikema lo huku kini. Ghenguno. Ina aküpülü vecho. Ikhilu kyo ghenguno. Niye punuk thebai. Niye khalvai. Hallelujah. Hallelujah. Ampeu oshikimthe. Ampeu oshikimthe. Isina onlim kije ina otsa kivi ipo chulupsü. Akichilono amlo lono pulpu akichilono ipo shuphe shiva kena. Nono panongu kümtsü amkipu shuluvatsai. Nono panongu kümtsü ikhuluvatsai. Ene ne pula ne. Hallelujah. Otsa chuluve kimi kümtsü. Ena akichilono shuphe kimi kümtsü. Amlo lono pulono akichilono shuphe kimi kümtsü. Khakulu panongu shuluva kepi. Pululane Ampeu oshikimthe. Otsa chuluve kimi. Akighini ipo shulpe shulve kimi. Kümtsü shono na kümgha tsülo pi. Jisü jelo ne nkhwane. Amen. Atushe.